Fútbol Final, el show de la pasión, donde el análisis se mezcla con el corazón. Arranca el debate, se arma la jugada, los expertos opinan, la polémica estallada. Fue penal o simulación, las voces se alzan en cada discusión. Las cámaras giran, la mesa está caliente, los hinchas esperan la verdad impacientes. El fútbol se vive con intensidad, el fútbol final, no hay neutralidad. Fútbol final, el juego en la mesa, opinión, análisis que nadie se pierda. El gol y la roja, la táctica mortal, todo se debate en fútbol final. Fútbol final, pasión sin fronteras, la verdad se juega y la polémica espera. Con cada palabra, un gol emocional, así se vive en fútbol final. La tribuna comenta, la pantalla responde, los hinchas en casa, el debate se esconde. De la táctica al bar, todo se revisa, la pasión del fútbol nunca se improvisa. Suben las tensiones, se eleva la voz, en esta mesa no hay ningún perdedor. Es el alma del fútbol lo que está en discusión, es más que un programa, es una revolución. Fútbol final, el juego en la mesa, opinión, análisis que nadie se pierda. El gol y la roja, la táctica mortal, todo se debate en fútbol final. Fútbol final, pasión sin fronteras, la verdad se juega y la polémica espera. Con cada palabra, un gol emocional, así se vive en fútbol final. Con el beca del bate, con el Beto al frente vamos a opinar de mate a mate. Es fútbol final, pasión y carnaval, el show que se vive en cada canal. Llega el Beto con estilo, su palabra es de campeón. Sabe de la cancha, de táctica y emoción. En el fútbol final no hay rincón para escapar, se encienden las voces, es hora de hablar. Dale, dale, Beto, contanos la verdad. Con tu clase y con tu chispa todo el mundo a opinar. Fútbol final, el show sin igual, donde el fútbol se vive como un carnaval. Dale, dale, Beto, la posta tenés vos, la cumbia suena fuerte, es fútbol y pasión. La hinchada desde casa grita fuerte al televisor. Ese penal no fue, ese gol fue un error. Pero el Beto con su calma pone todo en su lugar. Y el debate en fútbol final no deja de sonar. El análisis caliente. Bienvenidos. Enfocame a mí ahora, carajo. Esa no es mi voz, ¿eh? ¿Le das vos o le doy yo? Uy, qué rico. Tengo 3 programas diarios para hacerte... Este se le cortó la luz, no vio el partido. ¡Concéntrate! Todos sabemos lo genio que es, pero es uno. A su hijo lo nalgué. Somos profesionales, señor Guerrero. Las verdades a medias no son verdades. Somos refuerzos chimichurri. Por eso te saqué de Melec. Hablemos de fútbol. Así cualquiera hace periodismo. Ahí sí va a haber guerra. Dele duro. Dale, dale, Beto, la posta tenés vos, la cumbia suena fuerte. ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un día más de Fútbol Final aquí por la señal de Marca 90, martes 16 de septiembre, donde seguimos con los ecos del clásico del astillero, porque claro, nos acompaña gente que no estuvo el día de ayer y queremos seguir conversando del tema para conocer sus opiniones y cómo, porque por ejemplo Estefano estuvo dentro del campo de juego, que nos cuente también lo vivido. Y Marquito creo que fue también al estadio. ¿Fuiste al estadio? No estuvo, bueno. Bueno, igualmente nos va a contar todo lo que vivió, todo lo que sintió. Adicionalmente, como ven, vamos a elegir el jugador máquina Jaboline de esta fecha 28, en donde ya estamos conversando internamente. Primero vamos a elegir los ternados, o sea, 3, y al final del programa elegimos el mejor jugador de la fecha. Pero bueno, le comienzo a dar la bienvenida a este equipazo. Además tenemos semana de Copa Libertadores. Miércoles juega Independiente del Valle con Once Caldas en el marco de la Copa Sudamericana, y el día jueves Liga de Quito en un partidazo enfrenta a San Pablo. Ambos juegan de local. Señor Estefano Dueñas, le doy la pelotita. Beto querido, ¿cómo estás? Un fuerte abrazo. No sé por qué vas? ponen esa... No sé por qué ponen esa canción de tristeza. Yo estoy muy contento, la verdad. ¿Cómo te va? Estoy muy feliz de estar acá con esta flamante mesa para poder hablar de los ecos que nos dejó el clásico del astillero.
Creo que ayer estuve viendo el programa, me gustó. Ayer entré un ratito a dar la cara, porque no me convocaron. Sí, claro, curiosamente no me convocaron, pero no quería faltar. Indirectamente me metí un poquito. Pero ya estando acá en la mesa, hablar de muchas cosas. Lo que a mí me preocupa, Beto, y de verdad me preocupa muchísimo, es que ha pasado prácticamente ya casi 48 horas después del partido y no hay un pronunciamiento oficial de la gente de Emelec, al menos diciendo ¿Qué esperas? que se equivocaron, que hubo un error de seguridad, porque creo que el emelecismo en general quedó mal el día domingo. Y hablo en general porque creo que todos los que fueron al estadio se han mancillados y todos los buenos también pagan por estos malos hinchas. Obviamente. Y creo que vale la pena que salga alguien dé la cara a la institución y que pueda marcar una diferenciación entre estos malos hinchas, los violentos, los que no deberían seguir yendo, y el hincha que realmente iba al estadio para ver el partido, para ir a apoyar a su equipo. Y creo que mientras no aparezcan este tipo de acciones por parte del club, es que uno dice, ¿qué tiene que pasar para que se tomen cartas sobre el asunto? La verdad, Emelec vivió una noche desastrosa en cuanto al resultado, que fue humillante, y luego lo que pasó en la platea, que también fue desastroso. Yo creo que sería pertinente que alguien a hablarlo, que salgan a decirlo. Mañana saldrá la sanción. Esperemos que sea bastante fuerte, bastante rigurosa y que esperemos en algún momento los dirigentes quieran hacer algo al respecto, porque esto yo me puedo matar diciéndolo, cualquiera puede desde acá con un micrófono decir que son un desastre, son delincuentes, son unos violentos, pero mientras los verdaderos responsables, que son los dueños de casa, los dirigentes, los dueños de la institución, no metan mano en lo que está pasando, esto va a seguir sucediendo años tras años. Porque esto no es de ahora, esto tiene décadas sucediendo en el fútbol ecuatoriano, lastimosamente. Muy bien, Estefano, muchísimas gracias. De fútbol no dijo nada, en todo caso, pero vamos a seguir conversando del tema. Coincido, el público melecista es extraordinario, que le da un marco festivo a cada partido, no solo los clásicos, partidos de finales, partidos importantes, y nada tiene que ver lo que sucedió o los responsables con la gran hinchada azul, que en su mayoría es espectacular. Le doy bienvenida a Marquitos Mondaini. ¿Cómo va, Marquitos? ¿Qué tal, Beto? ¿Cómo estás? ¿Cómo te estás? Saludos a los compañeros, ¿todo bien? Ayer ¿todo te bien? extrañamos, ¿eh? Sí, lo que pasa es que Jacobito los lunes no me tiene Seguí defendiendo a la dirigencia, dale. A ver, no me tiene presente, Jacobito no me convoca, me tiene ahí en el freezer los días lunes, pero bueno, acá estamos para poner la cara los martes. Seguí defendiendo, ¿querés volver a entrar ahí? Sí, creo que una vergüenza, la verdad, que yo coincido con las palabras de Estefano, después voy a profundizar en el tema deportivo. Pero evidentemente que esta minoría de delincuentes que se disfrazan de hinchas por un momento no representan al hincha genuino emelexista, que es pasional, que es futbolero, que le gusta alentar a su equipo. En estos 2 años y medio, 3 años, lo ha demostrado. Es sin ninguna duda es el hincha más fiel de este país, y esto lo digo sin ningún tipo de camiseta. Correcto. Es lo que realmente Te lo digo yo, Marco. Te lo firmo. Pero bueno, esta minoría la verdad es que no representa, pero sí creo que hay que tomar cartas en el asunto, y ojalá que la gente que le corresponde hacerlo lo tome y ponga mano dura al tema y que le caiga la sanción que le tenga que caer. Dicho esto, para hacer una pequeña introducción en lo que fue la parte deportiva, creo que Ismael Rescalvo le dio una lección táctica y estratégica a Guillermo Duró. Acá se había cuestionado mucho, o yo al menos había cuestionado mucho hasta el momento el funcionamiento del equipo de Rescalvo, pero la verdad es que lo pensó bien este partido, tuvo tiempo para trabajarlo y el equipo lo ejecutó muy bien en cancha. Creo que la inclusión de Sousa pocos se la esperaban, y en el caso de Guillermo Duró creo que no tuvo un plan B, nunca tuvo un plan B para un partido que nunca lo encontró, que siempre se sintió incómodo. Así que yo sí hago responsable en este caso a Guillermo Duró por no tener justamente un plan B y poder mostrarle otra cara, darle otra respuesta al equipo, que terminó en eso. Creo que el partido se termina cuando Octavio Rivero hace el primer gol a los 4 o 5 minutos del primer tiempo. Ahí Barcelona da un martillazo al partido, después le entrega la iniciativa a Emelec, y ahí a Emelec le cuesta. Hay que desprenderse de jugador de fútbol. Le cuesta mucho con otros equipos, mucho más contra equipos de relieve. Atacar al técnico es fácil, así ¿no? Que, creo que Barcelona, el técnico incidió de Barcelona para que el equipo cambie la cara,
y creo que Guillermo Duró no hizo demasiado también para que su equipo muestre otra mejoría. Estaremos hablando seguramente Sí, acá ahora con- abrimos el Qué fácil debate. que en es. esta mesa de fútbol final. Quiere fácil que discutir, es, quiere la verdad. discutir, quiere señalar, No, quiere pero- polemizar no, y no es vamos a discutir, esperar hay un que ratito ser- más. hay que ser- Yo mientras, como le dije, vamos a elegir el jugador máquina Jaboline. Le Máquina. quiero dar gracias a Jaboline. Si la alarma de tu carro suena cuando te subes o bajas, no es casualidad, es su forma de decirte, bro, ¿dónde está mi Jaboline? Jaboline es el que protege motores por generaciones. Hale caso a tu carro. Ponle Jaboline. Jaboline te cubre en cada reto. Señor Arturo Magallanes, Hola Beto, Arturito, ¿cómo te va todo el bienvenido. equipo? Un abrazo enorme y grande. listo ya para esta jornada que bueno, todavía tenemos ecos del clásico del astillero, hay que hablar un poco de todo lo que ha dejado como actualización y también hoy vamos a elegir, a propósito de Jabolini, vamos a elegir la figura más destacada de la fecha, ¿no? Más Así relevante, es, sí. Que hay interesantes candidatos hoy. Perfecto, ahora hablamos de eso. Rifle, abrazo grande, ¿cómo te va? Abrazo. Siempre alegre, me encanta. Ahí lo tiene, se lo dejé. Ayer abandonaste, tengo que decir. No le Sí, porque el día viernes fuiste aquí vencedor y arrugaste ayer. El día viernes Arrugaste nos un dijo que poquito nos íbamos igual. todo en barco. Sí, con nosotros. sí, arrugaste un poquito. Yo no arrugo y... No, sí, Arrugaste un a ver. poquito. Y vino A a ver, decir toda que ya esta no hay mesa fue sentimientos muy ahora. respetuosa con el rifle. Y como dijo Arturo, en el piso no se le da nada. No, pero aparte, pará, Acá a ver. somos Es buenos que- compañeros. pero era mentira si pasaba. ¿Qué cosa? Si pasaba lo que dije. Se armaba el caos, sí, es verdad. Pero esto no es normal. Está bien, pero algo te que comiste 4 y no no pasó pasó, nada. El no mundo pasó. sigue girando, ¿no? Pero la realidad Y es estás que décimo. para mí, lo voy a volver a repetir, sé que no les entra en el oído a la gente. Señora, a mí no me identifica ningún color. Yo ya el 2020 no se mezcló la parte sentimental con lo económico, no se mezcla más. Yo hoy vivo por lo económico, no por lo sentimental. O sea, vos estás por el Eso billete. que quede Usted es claro materialista, y usted. quiera, porque a veces hay que aprender de las frases de los Siempre mejores. con todo el dinero. La frase de los mejores es eso, de 2020, cuando salgo de Mele, yo escuché una frase que me encantó, que no se mezcla los sentimientos con lo laboral. Y Por yo eso voy te saqué de por Melec. ese lado. Entonces, lo Yo no único estoy que de pido, acuerdo. lo único que pido es que, bueno, obvio, respeto los Yo no criterios de estoy los de demás, pero en la historia de cada uno es cómo la vivió y sabe lo que vivió. Entonces, con lo que uno vivió, trata de ir aprendiendo año a año. Sonás Lo que sí, resentido. Poneme en el cuadro, poneme en el cuadro. no es. Mira, mira, ¿Sabes qué? Sonás resentido, no poneme me en el gusta. cuadro. yo te voy a Me gusta que explicar, suene así no es resentido. resentido, yo Con solo un te voy a club- decir. Con un club, con una institución que te dio todo. No, a mí, Sonás escúchame. resentido. Ah, malagradecido le está diciendo. Le voy a No, explicar, y le pará voy a que quiero explicar. intervenir también porque ahí me picó. Poneme en el Le medio. voy a poneme en el explicar, medio. le voy a explicar, No, no, le voy a déjame explicar. explicarte a mí. Sí. Digo, yo la verdad, soy un agradecido eterno. ¿Me podés poner en pantalla, por favor? Pero a los tres ponen, lindo. No soy un fue esa agradecido clase. eterno al público de Barcelona. Bien. Y mirá que vine de Argentina, donde la verdad me dieron mucho cariño, mucho cariño. Sí. Pero ese cariño a mí me aferró para siempre. Y esa frase de un amor para toda la vida, que la debía haber patentado, es mía. Es mía. Yo lo dije ya después de retirado, en una entrevista que me hicieron y demás. Es un amor para toda la vida. Ahora, eso no quiere decir que como comunicador yo sea profesional y a la hora de comentar tengo la obligación de ser imparcial. Y si Barcelona juega mal y si hay errores, tengo que señalarlo. Eso es obligatorio. Sí. ¿No? Pero lo que yo tengo acá es como un hijo más, ¿verdad? Perfecto, Eso no se borra jamás. Eso es una opinión personal que Sí, usted sí, vivió sí, durante sí, tanto. claro. Yo viví lo que viví, entonces es mi opinión personal. Entonces, a lo que voy es a esto. Siempre voy a estar agradecido, pero yo No no se le debo nota. nada a nadie. Le di, es más, gente, me fui el último año jugando, no estando en el banco robando, ni sacando, ni estando jugando un partido, 2, 3 partidos al año. Yo no le debo nada a nadie. El melexismo, el día que tenga, si algún momento me toca volver en algún rol, voy a dar la vida como lo di los 10 años. Ahí le volverá el amor. No, Ahí le volverá. no es amor, es responsabilidad y profesionalismo por a lo donde te dedicas. ¿Se entiende? Entonces, eso hay muy pocos que logran entenderlo. Entonces, hoy yo me siento acá y tengo que manifestar lo que pasa. Y si hoy me siento acá, como el señor Mondaini, le pego solo al entrenador y no digo nada de los jugadores, que hubo ciertos aspectos que en este partido y en el partido con Independiente a lo mejor lo demostraron un poquito más, también como felicité a muchos jugadores y al entrenador por sacarlo del descenso, por no hacerlo pelear y por mirar para arriba cerca del hexagonal, teniendo un equipo donde era un equipo muy, no limitado, pero sí con jugadores que no estaban pasando un buen momento. Hoy tengo que decir que a esos jugadores hubo
miedo escénico normal que puede llegar a pasar, porque no todos han jugado clásico y no todos llevan muchos años en la institución y no todos son conscientes de lo que representa esa institución, porque en los últimos años siempre estuvieron mirando para abajo y no para arriba. Ahora, entre nosotros, que somos jugadores de fútbol, y estábamos los tres ahí, y abro la mesa, miedo escénico es cagarse ante situaciones complicadas, depresión y demás, que no tiene nada malo, ¿eh? Que no haya sentido miedo, que tire la primera piedra, no. Yo también he sentido miedo escénico. Por supuesto. Me he cagado en varios partidos. Por supuesto, ¿por qué no? pero los que lo superan, los enfrentan. Sí. Los Por enfrentan. ejemplo, en el caso mío, por eso yo cuando hablo, pues, por ejemplo, ¿qué es el miedo escénico? El miedo escénico es equivocarte en partido importante. O hacer lo que hizo Mondaini, que fue a Barcelona y no jugó nunca, se cagó. Es miedo escénico, pero hay que aceptar, es que hay que aceptar el miedo escénico para... Pero todo, ¿quién no ha sentido? Pero es que eso es lo que... Todo. Eso es lo que... Beto, ¿este programa se llama Mondaini contra Drero o Fútbol Final? Es que, Porque yo quiero hablar de fútbol, por favor. Quiero resaltar lo de Rescal. Porque acá son todos... Váyanse a Howard Johnson cogido de las manos. Mira, yo no he metido mi cuchara en esta discusión yo quiero porque saludar. quiero seguir respetando el duelo y ¿Quiere- quiero seguir respetando y no pegar en el piso. Yo lo único que digo es que me encanta esta versión de Dreher. ¿Por qué? Dócil, sin ir arriba, sin manifestaciones de deseo. Este es el Dreher de las eliminatorias y me encanta. Está azotado. Cuando se apasiona en contra de un equipo, ahí no me gusta. No. Porque ahí pierde objetividad. Está como perro cascoteado. Ahorita ¿viste? Que está. sale con la Usted, pelota. esta versión. Vos fíjate lo que dice, mirá lo que dice Magallanes, escúchame. En Magallanes dice que yo me apasiono. Mira, Magallanes dice que yo me apasiono contra un equipo. ¿Y él qué hizo durante 7 meses con Castillo? Esa es la pregunta. Esa es la pregunta. Entonces, fíjense cómo va cambiando dependiendo. Entonces, eso hay que ser objetivo, hay que acercarse lo más próximo a la verdad. No es Castillo, no va Castillo acá, va la secuencia de lo que fue durante tantos meses. Pero le estoy dando para arriba, digo que me encanta este personaje. Yo voy a ser siempre igual, estamos presentando. No hay ningún interés por medio. Y falta Cristian Carrasco. Cristian, querido, abrazo grande, ¿cómo le va? Disculpe. Zafate, diste en barco vos. ¿Cómo está? Buenas noches, Beto. Saludos cordiales para usted, para mis compañeros y todos los televidentes del fútbol final. Lo primero que deben hacer los dirigentes es aceptar... ¿Fuiste a la asamblea de socios como socio o no? No fui. Ah, no. Mirá. Es que no iba a tener quórum. No, es por eso. Yo ahora trabajo. Yo ahora tengo trabajo, tengo otras obligaciones. Hubiera estado bueno ahí. Lamentablemente no pudo. Salió varios videos ahí. No se instaló la asamblea. Pero no se dio. No se instaló. ¿Y esos videos que se...? Eso fue un conversatorio, pero no se instaló porque no hubo el quórum. Habrá que esperar al segundo llamado y si es que pasa una hora, con los que estén, se da la asamblea. Lo que quiero decir es que primero los dirigentes tienen que aceptar sus responsabilidades, no lavarse las manos. Porque antes del Clásico del Astillero, en el partido ante Independiente del Valle, salió un directivo de Emelec que es hasta vicepresidente en las redes sociales, acusando a la prensa que le estamos haciendo mala campaña, que queremos que se suspenda el Capuel, que somos mala gente, que somos irresponsables. Son los dirigentes que defienden Mondaini. Y ahora que los periodistas querían hacer suspender, que porque Barcelona tiene miedo, que jugar con público. No, pero Cristian, hay que hacer las cosas como son. No, él salió con esa campaña. Había gente que sí estaba comparando lo que pasó en el estadio. Pero él salió, escúchame, salió a confrontar a toda la... Ninguna de las dos está bien. Pero salió a confrontar a toda la prensa. Hasta Arturo lo arrobó. Y aquí Arturo no pidió nada. La sanción que tiene que recibir Emelec tiene que ser mucho mayor que la de Barcelona. Con el fulano que pelea es directivo. Claro, es directivo. Tenía entendido que lo habían despachado ya precisamente. Yo sabía que era directivo. Y ahora no. Sigue en el club, creo que ya no. Bueno, pero era parte del director. Y salió a darle con todo. Por eso digo, los directivos tienen que aceptar que se equivocaron, asumir la responsabilidad, mejorar las situaciones de aquí en adelante y no señalar a la prensa. Porque le venden esa idea a la gente que los culpables no son ellos, que los culpables somos nosotros. Nada más que quede como experiencia. Y ojo, no solo pasa en el Capo, en todos los estadios del país. Todos los dirigentes tienen que hacerse responsables por lo que está ocurriendo. Yo sé que vivimos en violencia, no sé, reunirse, hacer otras situaciones, pero tratar de calmar esta situación. Barcelona recién mañana volverá a las prácticas, 2 días libres después de lo que fue el triunfo del Clásico del Astillero. Tienen que prepararse porque van a jugar ante el Deportivo Cuenca el próximo día domingo por la última fecha del torneo Liga Pro. Y creo yo que fue un clásico inesperado en cuanto al resultado. Yo pensé ver más paridad. La verdad que me quedé decepcionado porque Emelec no compitió. Y creo, no quiero salvar a Duró,
pero me parece que estaba limitado. Por Cueva y Angulo, como estaban recién recuperados, no creo que estaban al 100. Y dio ventaja. Y se dio ventaja con eso. Y Barcelona también, asumió el partido que tenía que asumir. Pero también yo coincido, porque dio ventaja físicamente, no estaban al 100% Eso ni me Cueva parece. ni Angulo, se notó, pero también es responsabilidad de Guillermo Duró de incluirlo en el 11 titulares. Porque por lo menos si no están bien físicamente, Claro, la culpa si de- no están bien Es que físicamente... le entra culpa de entrenadores, es increíble, es increíble. Los jugadores, es que todavía no se saca el buzo de Pero jugador. si no tenés jugadores que estén al 100% físicamente El tema para es jugar que este los tipo de partido, el tema es que ponías los que jugadores están que en la estén... banca no hay mucho. Pero por lo menos poner gente que corra, por lo menos, Cristian. No, porque si lo ponía, si 1-0 se encuentra a los 5 minutos, 1-0, con Fíjate. Cueva en el banco suplente, va a pedir que entre Incluso, Cueva. Fíjate que el segundo tiempo, cuando entró Ceballos, cuando entró Ayoví, Emelec tuvo otra Pero creo que es respuesta. porque Barcelona también le cede la pelota y el Sí, espacio. le cedió, Barcelona creo que obviamente. también bajó Pero un también se lo cambio. cedió después del primer gol y... Ojo, Ahí no hubo ideas, Cuesta, no hubo no muchas pasó ideas. nada. yo creo que ayer sí se vio la Estuve diferencia. revisando las matrices de pases y comportamientos hoy, revisando un poco los números del Clásico. Siempre comparo para ver si es que la percepción que tienes así análoga, de ver nada más, se parece a lo que arroja la data. Me llamó la atención que Barcelona con 10 hombres fue el momento que más manejó la pelota. Sí. Es decir, Barcelona crece muchísimo su nivel de posesión, como diciendo, bueno, ahora estamos jugando menos, vamos a manejarla, ¿no? O sea, comienza a defenderse de otra manera y le genera un gol. Y pudo haber hecho otro Rojas. Sí. Es decir, Barcelona... No, y La sensación le que tengo generaba, es le que Barcelona encontraba hizo lo espacio que en la quiso, mitad. y las veces que quiso. Es que le encontraba espacio en la mitad de la cancha y le tocaba en la Hasta mitad de la Rangel se cancha. mandó al ataque. Porque se El defensor descomponía. Rangel se mandó al Emelec, Claro, ya estaba desesperado. Emelec empezó a atacar desesperado, se descomponía y quedaba totalmente abierto. O sea, me parece que quedaba el contraataque para Barcelona, incluso con un hombre menos. Con lo que Sí, decís sí. vos. Lo que digo es que normalmente cuando un equipo tiene uno menos, es un clásico, las sensaciones están así, lo más fácil es replegamos y le tiramos, Claro, replegamos y le tiramos, ¿no? claro. No, pero acá se puso a manejar la Manejó pelota, muy desesperarlo, bien. muy bien. La tuvo muy bien. Le quiero agradecer a Gineray. Atención, moteros. Con Gineray y SHM no hay terreno que te frene. Muchos modelos para elegir, 5 años de garantía, repuestos siempre a mano y más de 230 talleres en todo el país. Sigue y sigue adelante con la número 1. Gineray, la que no te falla. Mira nuestro modelo de Iron Max de Gineray. Es un Iron Man. Ahí está nuestro modelo. Modelando la Gineray. Espectacular, Mirá. Pese a la cara, le agradecemos a Gary, por supuesto, haber modelado la Gineray, que es extraordinaria. Muy bien. ¿Sabes qué, Beto? Dale. Más allá de que se ha hablado mucho de Leonardo, que para mí fue pieza fundamental y estoy convencidísimo porque tuve la oportunidad de, cuando se paró el partido, conversé un ratito con Duró y él me decía, no me lo imaginé que Barcelona iba a salir con ese tercer hombre en la mitad de la cancha y eso lo mató, la verdad. Ay, el Beto, Oiga, sí. pero ¿qué le pasa? Le estoy trayendo... Conversó con Duró. Claro, Vos me conversé decís a mí, con... Yo siendo presidente. Conversé con me Duró. entero que mi entrenador conversó con vos mientras el partido estaba 4-0 abajo. Estaba parado, Beto, Pero el ¿por partido. qué, el otro día. ¿por qué ¿Qué Beto, tiene de malo? Estefano? No, sí, ¿Por qué no le podemos hacer responsable a los entrenadores? No, En el caso- en sí. el caso de Rescalvo, a ver, no, porque- y él asumió responsabilidad. Porque él en la asumió rueda de prensa- No, responsabilidad. pero porque, Claro, sí, sí, porque sí. Esteban dice, no, ahora le pegás a los entrenadores y no a los jugadores. O sea, No, ojo. ¿cómo no le voy a hacer responsable a Duró y cómo no- El- en este el caso no lo voy a hacer planteamiento lo hace él, responsable a porque él se Rescalvo equivocó, claro. de lo que Pero mejoró por eso digo, Barcelona? ¿sabes por qué? O sea, cuando Lo que pierde... uno No, interpretaba. porque Hay que cuando ser justos, Barcelona... Vicente. Porque cuando Barcelona estaba mal, Esteban, vos venías y lo zapateabas a Rescalvo acá, ¿eh? Por los jugadores Y ahora- y a los jugadores también. Y ahora son los jugadores, no es Pero, Rescalvo. Marco, Marco, yo y ahora no- son los jugadores de yo no Emelec, no es responsabilidad. Duró. Yo te voy a explicar. Cuando Yo ganaba estoy hablando Emelec, que cuando cuando ganaba, hablé con yo decía que había una mejoría también desde que llegó Duró, que le hizo muy bien al equipo. Sí, anímicamente lo Pero este lo partido vimos. se equivocó. No, está bien, y pero además, ¿en qué se- eso voy, pero qué- pero no, déjame ser. Pero es que ¿En estoy qué se hablando de mi equivocó? punto, hermano. Deje que ¿En qué cuente se equivocó? lo ¿En que qué le se dijo equivocó Duró. Duró? Para mí que se equivocó. ¿Qué planteamiento? Nunca tú. ¿Qué planteamiento? Primero no Señor te- Duró, el Escúchame, señor Estefano Doña está escúchame. diciendo Sí, que yo- a ver, reconoció a ver, durante ¿a quién- el a partido. quién ponía vos? A ver. Yo conversé con él y él me decía, no me imaginé que iba a salir No con importa, Leonardo. antes, no con el diario lunes. Barcelona venía jugando 4-2-3-1, Sí, venía poniendo a Oyola Valiente y a Bien. Rivero. Cambió a 4-3-3. Claro, y ese tercer 4-3. volante Sí. que lo que hace es matarte la mitad de la cancha, que ya de por sí Emelec tiene muchísimos Matarte la mitad de la problemas. cancha, claro. Obvio. Sí. Lo presionó, le quitó la pelota y eso no se lo imaginaba.
Porque probablemente si él habría visto 2, 3 partidos antes de Barcelona con ese tribote, No, es que eso quizás es falso. tomaba recaudo. Eso no es se falso, lo imaginó, porque yo te Rifle. pregunto, No ¿cuál se lo era, imaginó. ¿cuál era el plan que podía hacer Duró? González no puede jugar, que juega muchas veces porque se Obvio. puede interiorizar. Entonces, Castelli no puede jugar, que no corre. ¿A quién iban a Nadie poner? se interiorizó, Rifle. Bueno, ¿a quién iban a Nadie, poner? nadie, Pero dame nadie. la opción. Es que- Antes, no con el diario el lunes, antes. Yo te digo. Pero es que no había con a quién. Ceballos, a Ceballos Garcés. podía ser. Ceballos Ceballos, Pero Garcés. si venía Garcés jugando también, con claro, los ¿cómo? dos. Estamos pidiendo que vaya Duró a una zona que él nunca fue. Es que increíble. A ver, que claro. yo digo, yo sí lo voy a culpar de algo y lo dije antes del partido, es que a mí me preocupaba la presencia de Cueva, suponiendo que, porque es un hombre Lo único. pesado. Dijiste el viernes. Y el Rifle dijo, no, pero es que te va a ver mal en la banca. ¿Y a mí qué me importa que me vea Mira mal que en la juega banca? jugo infiltrado. Pero, Sí. ¿qué fue Duró? Duró siempre fue 4-4-2, dos tipos fuertes arriba, ir directo. No Chao. lo critico, es su Listo. estilo. Y lo que quedó pero claro- Cueva no puede hacer eso. El tema, claro, el Duró, tema... nunca más le cuente nada. No, y aparte, ¿sabes qué, Que Estefano? viene a contarlo por ¿Sabes favor. ¿sabes por qué estás no, en no, código? No, tiene por eso. contigo. Pero ¿sabes por Y qué ahora, estás equivocado? que nunca estuvo- Porque en realidad, ¿por qué estás equivocado? ¿Cómo Porque está equivocado si lo conversamos con él? Él se No, daba pero esta cuenta que es el la- medio campo de Melec estuvo Sí, pero recontra eso ya equivocado. con el diario El Lunes. Estuvo O sea, bastante- Duró le dice a él que se equivoca y vos decís Sí, que Duró ¿cómo se me decís equivoca. que no? Increíble, No, es que Increíble. no El entiendo. entrenador No, no. asume su error y vos no lo Duró le va a decir No, y luego lo fue a decir en rueda de Pero pará, prensa. pero- Luego lo dice en rueda de prensa. O sea, Pero no está fue una bien, pero mentira. Nunca se esperó él eso se de Barcelona. equivoca, él se equivoca. Nadie se esperaba esto de Él se Barcelona. equivoca Porque ni siquiera acá Cristian vino a No, mentirnos el día viernes que venía a jugar con Bueno, Leonardo. está Yo bien. cuando vi, estaba esperando la formación una hora antes. Cuando vi, dije, mirá. ¿Vos creés Claro, que todos se con el sorprendieron. 4-3-3 que puso Rescalvo, si le avisamos a Duró antes, ¿qué iba a hacer Duró? Seguramente O sea, incluía a si se alguien enteraba- más. ¿A quién? ¿A quién? Explícame. A a quién. Ceballos. Ah, de Gato Garcés. Yo realmente Hace no falta. creo, yo no creo que es un tema solo de... Es 4-4-2, A ver, viene lo jugando que- hace 7 Pero Arturo, partidos creo que 4-4-2. ahí marcó Quiero diferenciación. explicar mi No, punto. Yo ahí no marcó creo mucho que sea la una cuestión diferencia. cimentero 2 días antes. No, y otra claro. después. no, obvio. No, yo creo que no va a pasar nada, va a pasar todo igual. ¿Por qué? Porque no se trata de poner y sacar nada más. Es decir, a ver, que muchos dijeron, los que dijeron y los que hicieron campaña para que se vaya todo el mundo en Barcelona, dijeron, no, lo que pasa es que me hizo caso porque lo puso a Sousa. Por eso que ganó. Ok. Claro, hoy decimos, jugó como nosotros Y es fácil, pedíamos. o sea, Sí, sí. era solo de ponerlo a Ya lo Sousa. vi. Y no es así. Pero sí mostró algo diferente, no es así. Arturo. No es así, no es así. A ver, no es Y así. en Emelec, el antídoto era, no, es que ya sé que va Sousa. ¿Qué iba a hacer? Sí, sí. Eso es lo que. Es que, ahora, Pero ahora yo cuestiono. Leonay marcó o no marcó diferencia. Ahora, yo Marcó una cuestiono, diferenciación escucha. en lo que venía haciendo Sí, Barcelona. pero ¿sabes qué Barcelona no pasa? presionaba alto, por Leonay, ejemplo. No escucha, recuperaba pero alto está bien, Barcelona. pero yo lo que te pregunto es esto. Pero está bien. Hasta Mira, que hizo el gol, los primeros minutos No, salió no. de arriba. El clásico sí. Es Ganó verdad, todo Brasil. yo- Creo que Sousa hace eso. Hay, una- Claro, hay- al hay- revés no. hay un patrón de en los últimos partidos Barcelona no presionó nunca, ni a Católica. Sí, sí, es la es realidad. correcto, es Por eso correcto. está así. Entra Sousa, entonces te da en la Eso, intensidad. ahí vamos por ejemplo el fundamentalismo que no comparto. Yo creo que Barcelona contra Liga, contra Católica, ha tenido momentos de repliegue, ha tenido Sí. momentos de pressing, ha tenido momentos de presión Pero de media entrada en el partido y ha tenido no. momentos de elaboración. Los primeros 15, Pero si 20 lo minutos mejor de no. contra Católica para mí fue la primera media hora. Contra Liga fue la primera media hora. Pero Arturo, una Pero cosa no lo también es presionó, intentarlo, no lo otra cosa es que se no lo concretió. Lo que tanto, pasa es que Arturo. Barcelona se pone adelante y luego va atrás. Sí. Dame un segundo que le tengo que agradecer a Speed Travel. El gordo se me mete acá con el avión y se me tira arriba de la mesa. El Mundial se vive con Speed Travel. Asegura tu experiencia completa. Boleto aéreo, entradas a los partidos, hospedaje, alimentación y mucho más. No te quedes fuera de la fiesta del fútbol. Viaja con Speed Travel y vive la pasión mundialista como nunca antes. Cotiza y recuerda, el mundo te espera, nosotros te llevamos. Gracias Speed Travel por el apoyo a Fútbol Final. Ahí está. Ahí viene la gorda. Ahí viene. Ahí viene. Nos vamos a la Copa del Mundo. ¿Por qué? Con Speed Travel, mira. Ayer ese avión estaba liviano, ahora sí va pesado. Ahora, mira cómo apoya el avión arriba de la mesa. Ahí está. No me toques. Gracias. Gracias. Muy bien, se va, mirá. Levanta. Díaz se va a llevar puesta la cámara y ¿sabes? Yo lo que a donde quiero ir es que en realidad cuando uno antes del clásico decía, bueno, Emelec lo sale a morder, la presión, los primeros 15 minutos, y el que lo hizo fue Barcelona. Es que no había con quién Entonces, presionar. pero Pero no tenía con quién presionar. Supuestamente me leí. ¿Con quién? Con el Tiago y con Cueva. A ver, la Pero primera- no, pero tenía vos con viste quién los dos, presionar. vos viste los dos extremos y los dos volantes donde estaban jugando. ¿Recuerda la primera jugada del partido cómo fue? Fue Emelec moviendo la pelota, tirándola directo para ir todos a presionar la segunda. No es que no quiso. A ver, Emelec quiso hacerlo. Lo que pasa es que Barcelona la bajó, encontró líneas, se fue adelante y de ahí no dejó salir. Pero está bien, pero lo que Uno te tiene quiero más decir argumentos, es, o sea, Sí, tenés más eso, calidad eso es lo que te uno digo. Entonces, ¿qué le podíamos pedir a Duró nosotros antes? Que no lo ponga a Cueva. Cueva va perdiendo 1-0. A los 5 minutos
la gente a los 15 minutos te dice poner a Cueva. Es la realidad. Sí, pero tú no puedes gestionar un Pero equipo. si vas a vivir pensando en lo que pero lo dice la que te quiero gente, decir vas a es- gestionar tu equipo. Imagínate que yo venga aquí y en el peor Escúchame. momento de cualquiera. ¿Qué íbamos yo a digo, decir no, si- no, yo no puedo venir a defenderlo. Pero, porque Arturo, si yo lo defiendo me van a matar. ¿qué Es íbamos- lo que tú haces. Sí, ¿qué íbamos a decir si Cuando la cosa está jugaba- caliente con alguien, tú vas y le dices a la ¿qué gente íbamos a decir? Entonces, ¿qué íbamos a decir? ¿Que juegue 4-3-3 No, para de mí- local? para mí si ¿Y vas qué a- íbamos a decir si jugaba con Garcés, con la máquina y con Barco? Mire, si No, va a decir, morir- no, mirá qué defensivo Pero, Si de vas a local. morir, si Pero vas a para este morir, si partido me hay que toca estar al morir, 100, muero pues, en mi pues. ley. No en la que me diga el RIF. Pero no la que pudo la- él. Si me toca morir, muero en lo mío. Sí, pero él no pudo jugar Sí, sí, con sí, doble porque el segundo punta. tiempo que hizo. Está bien, pero no podía jugar con doble punta porque no tenía nadie en el banco No, después. pero si el doble punta es para fijar a los dos centrales que no se me vengan, es para tirarle pelotazos. Pero ya lo sé, pero no lo se le estaba podía tirando hacer. pelotazos a Cueva. Si lo tenía ¿Te Castelli. ¿Te parece que Cueva en cualquier escenario es mejor bajando pelotas No, que yo estoy de cualquiera acuerdo en eso, yo estoy de acuerdo en eso. Lo que sí creo yo es que es responsable él, obvio, es tratar de no activar o solucionar el problema después del gol, de ver la manera de cómo hacerle daño. Yo Porque creo- esperó hasta el segundo. ¿Vos viste el retroceso del equipo en el 2-0? A ver, lo que pasa es que más- después del gol ahí viene ya no viene lo táctico, viene lo estratégico. En lo estratégico, Rescalvo le dijo, ahora sí duró, venga y demuestre que usted sabe Claro, y ahí que no tuvo. pasó nada. Y ese no es la fortaleza de Melec. Entonces- ahí lo entonces- expone. Menos de este Melec con este plantel, ¿no? Con otro plantel de Melec, yo te Quizás. puedo decir, bueno, Y, a ver, y sí, pero con Célico, por características nada más, Tampoco pudo. el equipo al menos se esmeraba No, en pero el Tampoco clásico pudo. Monumental, MLE jugó bien. Sí, sí, sí. Sí, bueno. Y con la pelota, lo controló bien. Sí. Sí, estoy muy de acuerdo con eso. Es distinto. Es tenía distinto. otros medios, otros mediocampistas tenía Melec. Ahora, sí creo... Era la antítesis de lo que es cada uno de los Sí, equipos. claro. Uno quería jugar y otro era más vertical. Más vertical. Incluso el primer gol de Barcelona en el Monumental llega con un pelotazo a Felipe. Es un error. Que la peina y un error ahí Y así entre mismo los en los primeros centrales. minutos. Y hace el gol Octavio. A mí me llama la atención cómo Duró no se dio cuenta ganando, porque venía de ganarle a Aucas y creo que a Técnico Universitario también, que el equipo en esos partidos, al menos para mí, Aucas mereció mucho más cuando jugó Sí, contra Emelec sí, allá. sí, No lo hizo bien Emelec. Emelec termina ganando y termina consiguiendo puntos valiosísimos, pero si analizás el partido a profundidad, Aucas lo superó, Emelec lo sufrió, Ortiz fue la figura, entonces sí. Ya habían ahí algunas Indicios, claro. cuestiones, algunas cuestiones que lo hacían ver mal a Emelec, pero no tomó cartas cuando el equipo ganaba. Evidentemente que este cachetazo que te da el clásico, tenés que tomar medidas para lo que viene. Tenés que Ahora, tomar medidas. Beto, lo que sí quería mencionar, que nunca pude terminar el punto gracias al rifle, era que... ¿Qué más le dijo Duró? ¿Qué más le dijo? No. Que en Barcelona hubo muchos puntos altos. Y hace tiempo en Barcelona no veíamos muchos puntos altos. Antes solamente hablábamos de Campi, lo está sosteniendo Sí, Barcelona defensivamente o ayudando de alguna otra manera. Pero el partido de Montaño fue para mí soberbio, Montaño el sí partido venía bien, de Valiente fue buenísimo también. Octavio volvió a ser el Octavio movedizo, efectivo también. Jenner, sin ser una lumbrera en ataque, defensivamente ayudó muchísimo. corrió. Defensivamente, por eso digo, Johnny defensivamente Quiñones, ayudó se muchísimo. lo vio muy Hasta bien. Johnny se lo vio bien. Y lo de Lonay también fue soberbio. Lo de Brian Carabalí. Brian Carabalí, yo estoy seguro que se tomó personal lo que dijo Castillo entre semanas. Sí. Se lo tomó personal. Te vi en tu... Sí. Y de hecho él me buscó y me dijo, ven que quiero decir algo. Ya todo lo Le puse busca, la le cámara No, y le pero- dice, no se habla antes de tiempo. Y es verdad. Bueno, Y el- los comentarios en el fútbol son lo que son y puede provocar distintas reacciones, pero lo que sí te puedo contar, he conversado con un par de personas allí y me dicen que fue motivo incluso de conversación como, sobre todo por algo. Porque muchos jugadores de Barcelona entienden que si hay algo en donde están a gusto y han mejorado mucho es en encontrar siempre ventajas en salida. O sea, este Barcelona que antes jugaba en largo, ahora sale con de Arrobarrena, Temporí y se encuentra ventajas. Entonces cuando Castillo dice que este equipo tiene problemas para salir, los jugadores se medían y decían, ¿qué dijo este tipo? Me imagino que lo conversaron. Porque no son bastante, conscientes de lo que están jugando, no son conscientes que recién llegan a una institución grande que todavía tienen que tener recorrido, vivir situaciones para ir teniendo cada vez más un criterio un poquito más ordenado y humilde. Sí, yo no creo que hubo mala fe. En las declaraciones, yo no creo que hubo mala fe. Chico, te das cuenta A ver, que le faltó experiencia, Marco. le faltó manejo. Sí, sí, sí. Marquito, eso te marca un orden institucional. También. O sea, Claro, que a mí claro. me iba a hablar, a mí un chico que va a jugar su primer clásico, me iba a enfrentar a... Porque, a ver, Totalmente, sí. un chico joven se marea, es normal. Entonces te vienen todos los reporteros, hasta yo cuando lo vi, hasta con una sonrisa, medio soberbio, ¿no? Digo, es inexperiencia, pero eso no solo es culpa de él, sino que hay que hablar De acuerdo. con el consentimiento Claro, y hay que tener una, O sea, eso una primero, línea. Hay que eso tener que un dice el Beto discurso. es lo primero, porque cuando hay una línea comunicacional clara, pues nadie se la pasa. Pero por otra parte estoy de acuerdo también con lo que dice Marcos.
más allá de que como no la hay, salió y habló, no lo veo que lo hizo con mala intención. No. No, obviamente. Tiró lo que vos tiró y... Vos mencionabas a los jugadores de Barcelona que en realidad se habían comportado soberbio, que habían jugado bien. El que se comporta soberbio y que tiene todo, y podés ir también, vos con tu familia, es el Llevarlo a Howard Duró Johnson. también, que te Vamos. cuente las Llevarlo a Duró, que va a necesitar que descanse. Sí, Si- necesita. Si Duró te dijo a vos declaraciones más. Pero es que le faltó Sí, todo de eso última. día. Vayan a Baja Montañita, ahí al Howard Johnson, que van a tener todo: alojamiento, desayuno, piscina, restaurante, bar, happy hour, karaoke, cine bajo las estrellas y entretenimiento. Sí, así como ves en las imágenes y en el videíto, está Epa. espectacular. Te esperan ahí para que puedas, sobre todo, disfrutar. Veo rifle. Reserva al 099-189-8542 para que puedas ir junto a toda tu familia. Muy bien, muchísimas gracias. Un abrazo grande a la gente de Howard Johnson Montanita. Lugar paradisíaco ahí, la caída del sol. Tremendo. 6:30, sí, vos lo sabés. Ahora, Sí, 6:40, 6:45. 6:30, depende, ¿no? Depende de la época, 6:35, pues ahora ya uno disfruta de un espectáculo maravilloso. Famoso sunset. ¿Qué tiene que ver? ahora queda claro que en sí, Hola, betitos. obvio que uno cuando analiza y ve la materia prima que tiene Duró, pudo hacerlo competir y sacarlo de la zona de urgencia. Es que ese era el objetivo. Ese era el objetivo y escúchame, y es aceptable. Pero Ahora sí. la realidad Ahora es que sí. Ahora vale la mitad. los partidos Es que yo de... aconsejaba. Los Yo acabo de partidos de... campo, lo asesoraba el rifle, No, ustedes, ¿no? escúchame. Ahí Los está partidos, y Ecuador. te digo más, los partidos de decisión, de definición, no estuvieron a la altura. Claro, y cuando tiene con que- Liga, bueno, esto no fue duro, no estuvo Vuelvo, con Liga vuelvo, de vuelvo a la Quito, misma ¿no? cantaleta. A mí me parece que con el Emelec que ganó partidos que no mereció ganarlos, donde fue claramente superado. Ejemplo, Aucas, fuiste muy light. Y hay partidos que donde veía que Barcelona ganaba, eras Pero sobreanalizado. ¿sabes qué pasa? Otra vez lo mismo. Pero otra a eso vez me lo refiero con- mismo. no, le estabas es que- cargando una factura muy alta. Es que Arturo... Y el sopapo te ha dejado, pero así, más equilibrado. Es que Me ¿sabes qué gusta pasa? aquello. Otra vez volvemos a lo mismo, ya te lo dije. Vos hiciste una campaña en algún momento en contra y ahora estás todo a favor. Entonces, no, yo no hice una ese campaña, es tu eso- criterio. Yo hace ¿Quiere 3, decir 4 años que me siento acá. Vos no podés discutir conmigo. ¿Cómo le afecta al tipo lo de hace Porque yo 4 no años? tengo- Me siento acá. escúchame, Arturo, y tú lo sabes, yo no tengo ningún interés. Tú sí has defendido y tú sí has defenestrado situaciones que no han sucedido y las has visto ver, las has hecho ver como que estaba todo mal y en realidad no estaba todo mal. No, y entonces... Ese es tu criterio, vamos al el punto. mío es A ver, vamos al totalmente punto. diferente. Entonces me equivoqué. ¿Por qué se fue? ¿Quién se fue? ¿De quién estás hablando? Pero se fue porque Me jugaba equivoqué yo, mal. me equivoqué yo. Jugaba mal. Ahora, pero ¿qué? Eso es verdad, porque Voy. el día de mañana que se vaya a Rescalvo, Voy. se va porque, Ahí está. porque no va a jugar Ahí mal. está. Todos los Por entrenadores ejemplo, juegan bien y tú juegan mal. sobreanalizas a Rescalvo No. y a veces te inventas cosas que no son. No. A no. Castillo le dabas para arriba, No. a Duró ni lo miras, No. eres muy soft, Duró. muy light. Entonces yo lo que te voy a concluir es, Sí. no era un pro Castillo, no era un pro Duró, es un anti-Rescalvo. Y me No, pregunto, ¿por qué? anti-Rescalvo. Sí, ¿por qué? Entiendo que cuando te fuiste de Emelec, Rescalvo era el entrenador Sí. y que eso te moleste. Eso lo Preguntale puedo a entender. Mondaini si me sacó Rescalvo, que está acá. El tema es que es claro y es Sí. indiscutible, es que sí estás cargando mucho la factura de un lado No. y lo que te dice Marcos es cierto. No. Gatito eres con otro ¿Con quién? equipo. Con Duró, que está hace con 4 MLS, partidos sí, y por que te le digo supuesto, más. Por supuesto. Mira, yo no tengo. Y he cubierto a Emelec y he charlado con Duró. Yo creo que Duró vino a hacer lo que está haciendo. Ahora, mañana vos querés ir a pelear un torneo con Duró y yo te voy a decir que Pero Duró si no eso- en está. eso coincidimos No mucho, está. ¿no? Entonces yo no me voy a casar con nadie. Ese es el problema. Vos te casás con tus amigos. Yo no me caso No, pero yo con no me nadie. caso. A ver, estamos hablando de un tipo. Tú le estás haciendo la vida Vos imposible. le hiciste una campaña Espérate, terrible a Castillo y no sos consciente de Pero no es una eso. campaña Pero está terrible. bien. No es una campaña terrible. Sí, porque demostraste todo lo malo. y habían cosas buenas, como manejar el vestuario. Mira, sería como una la- campaña terrible si yo falseo un análisis, si yo digo cosas que no han pasado y que no pueda sustentar. Cuando yo cuento la verdad, tengo mi conciencia tranquila. Sí. Punto. Ahora, también. si el señor se fue, Sí. no es porque mentí. Bueno, no, pero Y todos los termino. entrenadores van le a jugar estás- mal, Y lo Arturo. estás llevando al mismo nivel a un tipo, dos de los mejores directivos de la historia de este país. Sí. Uno de él, el otro Neme, Sí. hasta se pelearon por él. ¿Pero qué tiene que ver Perdón, eso? pero los estás subestimando en su conocimiento. No, pero si a mí Porque me resulta encanta. que... Pero según pará, cómo- escúchame. Espera, déjame terminar. Sí. Según como tú lo vendes, pues son unos papanatas porque no saben nada de fútbol. pues, A ¿no? ver, te pregunto, a mí me encanta Rescalvo cómo juega, su manera de jugar. Se nota. ¿Y qué tiene que ver? Se nota. Con Independiente se fue mal, se fue en un momento que no se tenía que ir, eso no lo contaba. Eso según tú. Ah, no, ¿cómo que no? Espera, a ver, Andá a preguntar, vamos. salió campeón de la ¿Por qué no Sudamericana se tenía- después. Perdón, ¿esto es la época de la esclavitud?
Ah, claro. Pero respóndeme. Claro, a ver, estamos claro. en una época en donde los instrumentos que son contratos, los instrumentos contractuales, determinan cláusulas. Sí. Pagarla no es pecado, no es delito. Perfecto. Es un instrumento legal constituido por las leyes de un país. Estoy de acuerdo. ¿Y dónde está el problema? No, Perdón, pero no. Independiente del Valle no ha sacado jugadores que tienen contrato y ha pagado cláusulas. Sí. ¿Y entonces por qué nadie se la armó? Perfecto, está bien, pero lo que te quiero decir es vos me venías a decir que Cuando yo tú en no realidad- renovaste tu contrato, ¿por qué Sí. fue? ¿Por qué fue? Por plata, pues, ¿no? Querías más, seguramente, No, mejores no, no condiciones. fue por plata, es normal. no fue por Es plata. normal. Ahora, Es que lo que fue no por está plata. bien es que Sí. tú vengas y digas, cuando alguien Sí. hace prevalecer los derechos Sí. que están juramentados en ese contrato, que digas que está mal. ¿Por qué? ¿Porque a ti te parece? No es que está mal. Se fue mal de Stronge, se fue mal. Se va mal por ¿Cómo situación. sabes tú que se Perfecto. fue mal de Está bien, Stronges? porque cuando una... Si cuando se fue de Sí. Stronges lo volvieron a ¿Por qué? llamar. Ahora te pregunto, ¿por qué con Perdóname, Emelec? pero te estás Bueno, inventando otra vez. Una persona... Lo Ahora que- te voy a hacer una pregunta. cuando se fue, lo volvieron a llamar. Bien, te voy a hacer una pregunta. ¿Por qué? Y primero no me voy a meter ¿Cómo en esto llaman? porque no ¿Cómo sé. lo vuelven a llamar Pero y que se fue averigua mal? por qué se fue de Emelec y no iba a cobrar el contrato y después lo terminó cobrando. Bueno, yo sé por qué se fue de ¿Por Emelec. qué? De hecho, ¿por qué? de hecho, cuando la gente ¿Por decía qué el se clásico, enojó? cuando la gente decía en el clásico que hay que llevarle pancartas a Rescalvo, yo digo, sí, llévenle y díganle gracias. Porque el único de todos los que les deben, a quien no le han pagado, Sí. que no los ha demandado, ni siquiera intimado, es él. Ajá. Pues si hay Sí. alguien que los ha ayudado, Sí. es él. Ajá. 4 años tuvo, Sí, Arturo. pero cuando te pasas hablando cosas que no 4 sabes. años pues. tuvo, Arturo, ¿Y 4 qué pasa años. que tengan 4 Yo años? tuve un entrenador que cuando vio que el equipo no estaba bien, Ok, se fue. vuelvo al se tema. fue y salió campeón en Emelec y Vuelvo se al fue. mismo tema. Tu dolor hace que te ciegues, pero No. por ejemplo, por ese señor que tú dices que es un incompetente. ¿Quién dijo que incompetente? Deller Nunca usé y esa Neme, palabra. dos tipos que de esto algo Sí, saben, sí. se lo peleaban. Sí, se lo pelearon 4 años. Y no es, duró. no es por incompetente. 4 años duró. Está bien, pero ¿por qué se lo De peleaban? Felipe salió campeón, duró ¿Por qué un se lo año. peleaban? Arias salió campeón y duró ¿Por qué 6 meses. se lo peleaban? No, Arturo. ¿Por qué se lo peleaban? Porque es buen entrenador. ¿Y sí, quién te ha discutido nada eso? más. Dame un segundo, porque tengo que agradecer a Tipis. Haz que tus momentos más especiales sean inolvidables. En Tipis Ecuador creamos pedida de mano, fiestas infantiles, despedida de soltera y mucho más, con detalles únicos que cuentan tu historia. Desde Quito y Guayaquil llevamos la magia a tu celebración. Comunícate al 099-772-8082 Tipis Ecuador. Llevamos la magia a tu celebración. Tremendo Tipis, ¿eh? Muy bien, tremendo Tremendo Tipis, Tipis. debate que nos enriquecen. Obvio. Por eso estamos siempre bien arriba. Marquitos, vos veías que el de arranque, ¿no? El planteo de Duró no Sí, había sido superado. Sí, Demás. a ver, yo... Lo que señala sobre todo es que después no se corrigió. O Claro, se intentó corregir en el entretiempo. sobre la marcha, entiendo que ya en el pizarrón Rescalvo le saca ventajas en el clásico a Duró. Le sacó ventaja con los tres volantes, con Valiente más interior, le pobló la mitad de cancha, le ganó ese sector y a partir de ahí Barcelona se fortaleció y lo atacó en un lugar donde... ¿No lo viste Emelec mejor en el es segundo débil. tiempo de Melec? Mejoró Emelec con el ingreso de Ceballos, yo coincido. Sí. Con el ingreso de Ceballos mejoró, tuvo más la pelota, después evidentemente quedaba muy descompensado y Barcelona en esas transiciones rápidas lo lastimaba y lo lastimó. Pero sí, yo lo que le reclamo, si hay algo que le reclamaría a Guillermo Duró, que me parece un gran entrenador. Yo sí, en eso no coincido, Esteban, cuando vos decís, si yo voy a buscar un equipo, un entrenador para ser campeón, Yo no sé. No es Duró. Para mí sí es Duró, pero con otros jugadores. No lo sé. Sí es Duró, pero con otros jugadores, no con este plantel de Emelec, que me parece que esta dirigencia lo ha mejorado, pero no alcanza ni siquiera para meterse a la primera hexagonal. Entonces, a partir de ahí, me parece que Guillermo Duró tiene desventajas para pensar en salir campeón. Eso es sensato. Yo no puedo sentenciar Sí. o meterlo en una etiqueta a Guillermo Duró. Orense tiene más si equipo voy a que- ser campeón, que no Emelec. lo Pero busca Duró. Orense juega muy mal. A mí Duró es un Orense entrenador- tiene más juega equipo que muy Emelec. mal, es un entrenador que a mí me gusta, Orense es juega práctico, muy es mal. pragmático. No, Orense tiene no mejor puedo que decir lo Emelec. contrario, Nómbreme. pero si voy a buscar, a ver, un entrenador para Emelec ser no tiene campeón, un Bruno Caicedo, por ejemplo. Pero Bruno Caicedo fue a préstamo. lo una que- apuesta. El medio campo de Orense es bueno, es mejor. Solís Oye, cuando el medio llegó- campo, Rifle, el medio campo de Melec. Está bien. El medio campo de Melec es ligerito. Está bien, pero escucha, Es está bien. no quiero, ligerito. no quiero, Estefano, no quiero puntualizar en los nombres propios porque... Porque sí, hay que puntualizar en nombre propio. Si para eso te pagan, me está Bueno, cargando. pero No, a Duró, ¿sabes a Duró por que qué? se- a Duró que se le pedía que venga este equipo, lo saque del fondo y lo Correcto. ponga a competir en el segundo Listo. Y hexagonal. lo hizo. Cumplió. Ya está. Lo hizo. Ahora, creo que también hay una falsa percepción de que la gente se entusiasma Correcto. cuando no evalúas bien cómo está jugando el equipo y para qué te alcanza. Entonces la gente dijo, ya, vamos al hexagonal. La gente se ilusionó.
La gente se ilusionó. Esa falsa y percepción es el problema. tema Entonces, es que el golpe de realidad, que fue lo que pasó el día domingo, está bien. fue más fuerte Pero que sí, la gente pero la pensaba. manera de Un perder golpe de como realidad. perdió no está bien. Por más eso que, sí. es que no está bien, no tiene nada que ver si le puede ganar Barcelona Como o no. también, Pero exacto. no le puede competir de la manera que Como le también compitió. como también es criticado a Ismael Rescalvo en cuanto al funcionamiento, debo decir que el otro día parece que los 15 días que tuvo o todo este tiempo que tuvo para trabajar con el equipo le dio resultado porque yo vi otro Barcelona. Sí. Le cayó bien a Barcelona, que no sea semana seguida. En cuanto al juego, vi otro Barcelona, en cuanto al carácter, en cuanto a la ambición, yo vi otro equipo. Ese equipo que tal vez vos lo veías las fechas anteriores, yo no lo veía. Yo veía el que jugó el otro día en el campo, el fútbol Barcelona totalmente diferente. Sí. Y digo que si este equipo sigue jugando así, a Independiente lo haya, a Liga de Quito le compite y le puede ganar. Bueno, ahí, por ejemplo, me mantengo. Yo he visto que este equipo ha jugado por 5, 10, 15, 20, 30 minutos y es cierto que no lo ha podido hacer más, pero a ver, ha jugado 12 partidos. Y el otro día les ponía el ejemplo macro, que es el 1. Ya, a propósito, Independiente ya superó al Independiente del año pasado, el de Gandolfi. Quiero verme en ese espejo. Independiente del Valle como el mejor ejemplo. En los primeros 6 meses no repitió el equipo que está poniendo hoy. ¿Qué quiere decir eso? Que en fase de construcción tú vas a ir prueba, error, prueba, error. Barcelona está todavía en ese camino. Claro. Sí, sí. Ok, entendiendo eso, yo he visto cosas interesantísimas. Lo que pasa es que contra Católica se resbalan Arriaga y se resbalan Montaño, costaron 2 goles. Contra Liga de Quito, le pegaron de atrás del arco, entró en el ángulo. Terminó el partido y nadie valoró lo bueno. Acá no pasó eso. Y además, las que llegaste, por ejemplo, todas esas situaciones que Oyola dentro del área tiene que ponérsela al compañero, las tira a cualquier parte, acá Carabalí se la puso el goleador, entró. ¿Ves cómo cambia todo? ¿A ti te gustó el comportamiento del equipo con Católica en defensa? Contra el Liga no. Sí, en muchos aspectos del juego. Arturo, sí. la mitad de la Ahora, cancha quedaron unos huecos Por terribles. eso que juega Sousa ahora, pues. dije que en muchos aspectos del juego sí. Cuando hicimos análisis, dije, cuando tú hiciste tu análisis, dije, muy de acuerdo en que le encontraron fácil la espalda a Mauro Díaz en el mejor momento de Católica. Sí. Ahora, en términos generales, en el mejor momento de Barcelona, para mí defendió bien. Hay un momento de Católica que lo hace ver mal. Y estoy de acuerdo, eso no se puede negar. Ahora, hay momentos de partidos donde le ha competido bien a Independiente, le ha competido muy bien a Liga. Liga pateó una vez al arco. El único partido de Liga que solo pateó una vez al arco fue contra Barcelona. Y ese entró en el ángulo de 50 metros. Vamos, que... Y si había que encontrar un punto de inflexión, qué mejor que en este partido. Claro, Veremos. sí. Donde lo mediático... En teoría, ¿no? propone, Debería ser lo así. Debería haber puesto bien arriba. Como siempre, bien arriba está Riverdog. Listos para vivir una experiencia única en Guayaquil. En Riverdog te invitamos a descubrir la ciudad de una perspectiva diferente. Desde el agua, contamos con 2 puntos de salida estratégicos. Muelle Tomás Martínez en el Malecón 2000. Muelle del Parque Histórico en San Borondón. Reserva tu cupo ahora y vive Guayaquil como nunca antes. Punto de venta en www.riverdog.com.es o llámanos al 593-96-781-0915. Gracias Riverdog por su apoyo a Fútbol Final. Ahí está. Es igual. No, Marquito, no. Eres igual. Te lo agarramos por el cuerpo, mira. Eres igual. El presagio de Marquito, no puede ser. Entonces la tuca afuera, bota la tuca adentro. Muy bien, muy bien. Gracias, Riverdog, por apoyarnos siempre. Yo le dije, cuidado, le entra agua al barco. Si le entró a ese barco agua. Ah, bastante. A ver, señores, ¿cómo estamos de tiempo? Me avisan porque creo que es el momento de comenzar a elegir el jugador máquina. Jaboline. Bueno, ahora sí pueden elegir tranquilo, con fe. Elijan ahora todo que venían hace 3 o 4 semanas. ¿Sabes La qué? fecha 28. Para mí, mis candidatos son Leonay Sousa, Increíble. Brian Carabalí y Octavio Rivero. No, discúlpeme. Leonay Sousa, del clásico El Astillero. Spinelli, que sigue haciendo El goles, mejor sigue jugador del siendo campeonato, decisivo. lejos. El mejor jugador del campeonato, lejos, coincido. Y me encantó la participación de Brunito Caicedo en el gran triunfo orense decisivo, con gol y con asistencia. Señor Arturo Magallanes, su opinión. Spinelli, seguro. Me voy a quedar con Leonay, segundo lugar. Y me voy a quedar con... Estoy entre Valiente y Bruno. Yo creo que por ser clásico me voy a quedar con Valiente. Primero vamos a elegir la terna. La terna, y sí. después al final votamos sobre la terna, votamos sobre el jugador máquina Jabolín. Valiente, Esteban, Sousa, Spinelli, sí. Sousa, Spinelli y Valiente. Valiente, los tres. Mira Bueno, que hemos coincidido. Pero juego. Me encanta esta versión de rifle. Coincidieron, me encanta. esta versión de rifle. Me Estefano encanta, me Dueñas. encanta. Me Hasta voy la a semana quedar que viene. con Leonay 1, Spinelli y Montaño. Para mí Montaño tuvo un partido Bien. brutal. Me encantó. Mira, puesto a duro, o sea que hasta pudiste ahora la hablar con- terna es con Valiente porque hay 2 votos. Marquitos, Spinelli, Sousa y Octavio Rivero. mirá, bueno,
A ver si define el señor Carrasco. No, yo tengo Spinelli, Sousa y Bruno Caicedo. Mirá, tenemos dos. Está empatado. A ver, estamos empatados. Spinelli y Leonel Sousa seguro. Ya. Estamos empatados a 2 entre, por el tercer lugar, Valiente Y o Bruno. Bruno Caicedo. A ver, Los que no votaron por nos tienen que ayudar a Yo, definir yo voté Estefano y Marquito. por Montaño, pero entre Valiente y Bruno, yo creo que el clásico tiene más peso que un partido cualquiera. Correcto. Y Valiente tuvo un partido soberbio. En ofensiva Valiente fue hasta ahora, Marquitos. tremendo. Me quedo con Valiente también. Perfecto, entonces los ternados, 2 jugadores de Barcelona, el rifle. Están contentos. Está que sufre, ve. Hace como 2 o Los 3 semanas que ternados- venían los ternados liquidados. de la fecha 28, atención. Los ternados de la fecha 28 para el jugador Máquina Jabolines son Joaquín Valiente de Barcelona, atención, Joaquín Valiente de Barcelona, Leonel Sousa de Barcelona y Claudio Spinelli. Spinelli. Claudio Paul Spinelli, goleador de Independiente del Valle. Señor Carrasco, su voto. Mi voto finalmente es para Leonel Sousa. Fue diferencial en el clásico, marcó la diferencia con eso. Muy bien, Marquito Mondaini. Leonardo Sousa fue el mejor jugador de la fecha para mí. Muy bien. Arturo. Me quedo con Spinelli. Muy bien, mi voto es para Leonel Sousa de Barcelona. Fecha 28. ¿Sabés por qué lo hace? Rick Federer. Porque todo el mundo pedía a Sousa. Entonces, claro, como Ricardo ahora puso a Sousa, él elige a Spinelli. ¿Te das cuenta vos? Bueno, a ver, pero... Es increíble, es increíble. No calculemos. Es increíble. Una bro. fantasía de Es invento increíble, escenario. bro, increíble. No me interrumpa ahí que después esto... Le lee la mente, Le Esteban graban Ortega. las redes Lejos Sousa, clásico, Leonel figura, Sousa. tener a Rescalvo lo tenía que poner, ahora quiero ver que lo sostenga. Estefano Dueñas. Sí, Sousa. Leonel Sousa fue diferencial. Muy bien, Leonel Sousa ha sido designado por Fútbol Final el jugador Máquina Jabolines de la fecha 28. Felicidades a Leonel, que además de ser un gran jugador, es una extraordinaria persona. Muy bien, hasta ahí, señores. ¿Cómo estamos de tiempo? Me avisan. Tenemos... Leonel vuelve a sonreír. Y ¿sabe qué me gusta de Leonel? Que Leonel con todos los entrenadores siempre Ahora, la ha pregunta tenido es- que ir de hacia atrás, porque creo que nadie al principio no lo consideraban, salvo López, que creo que sí lo tenía para su estructura como una pieza fundamental. Cuando llega Holland no jugaba, estaba limpiado también, luego se gana un lugar. Y así pasó también con Castillo. Con Castillo tampoco jugaba mucho Sousa. el Luego tema lo fue que metiendo de a poco. Con Castillo jugaba más, con Castillo jugaba Pero más. jugó más ya después, Y pero arrancó no bien jugaba el tanto. año. Arrancó bien el año con segundo Castillo. Acordémonos de ese Pero partido él es con Inter, irregular, no Leonel mantiene jugó. el nivel. Tiene Y a muchos veces se altibajos. lesiona. Sí, pero eso es la confianza del Pero entrenador. ojo que le pasó con Holland también, arrancó de atrás y terminó jugando. Sí, sí, sí. Termina metiéndose en la alineación. Esa es la confianza de lo que te manifiesta el entrenador, porque Johnny Quiñones también hace 4 partidos que a lo mejor no viene bien y sigue jugándolo porque él siente, le da confianza a Johnny Quiñones. Lo que sí creo que esta manera de jugar contra Cuenca la puede sostener, pero también la pregunta es si Sousa ya se ganó la titularidad y el respeto si la con el estructura entrenador. se mantiene. Claro, cambiando la estructura, porque puede ser que Sousa a lo mejor sea el iniciador en vez de Montaño. Creo que le ha dado esa dosis de intensidad y Que no la recuperación que no te la daba Oyola porque no era buena su recuperación Claro. post pérdida. Y no anduvo mal con la pelota, que era la De hecho, principal duda. él pone el pase para Sí, dársela, él presiona acercársela a a Carabalí Barco. y Carabalí se la... Él presiona a Barco y rápido. Dame un segundo que le tengo que agradecer a Sky Travel. Planeando tu próximo viaje, con Sky Travel llegarás hasta donde quieras ir, ya sea un destino soñado, una vacaciones en familia o esa aventura que siempre quisiste vivir. Nosotros lo hacemos posible con la mejor asesoría, paquetes completos y el respaldo de una agencia que piensa en ti. Tu única preocupación será disfrutar. No lo pienses más. Viaja con Sky Travel, la mejor opción para llevarte hasta donde quieras llevar. Tenemos semana de Copa, Van a estar apretando como miércoles, locos. mañana Copa Sudamericana. ¿Vamos a tener reacción? Independiente del Valle enfrenta a Once Caldas y el día jueves, jueves, 5 de la tarde, correcto. Liga de Quito recibe a San Pablo, me parecen partidazos. Me dice producción, por ahí me comentaron que podíamos tener reacción. Apretar. Vamos a venir a apretar. Tenemos Van a reacción venir a apretar. para fútbol final, para los 2 días, ya me Qué confirmo. lindo. Tenemos reacción, así que Para los 2 partidos de Copa. para los 2 partidos de Copa. Así que nos preparamos mañana para tener... Vayan preparándose para apretar. Por los equipos qué? ecuatorianos, por Apretar. supuesto. No, él piensa que nosotros queremos que los equipos ecuatorianos... No, lo eliminen. mejor siempre para el fútbol. Es lo que está colombiano. diciendo, pues. Que por eso vamos a Hay que apretar. apretar para que Un los bar- equipos ecuatorianos... Un barcelonista. Lo mejor siempre para el un fútbol barcelonista va a apretar va a defender. De hecho, al al barcelonismo le conviene que estén con vida ambos. Sí, sí, obvio.
Obvio, porque imagínate dividir las fuerzas en momentos cúmeros donde tienes que cortar distancia. Totalmente. Bueno, y aparte, Yo creo que con Liga, sobre todo, porque creo que Independiente hay una diferencia muy amplia. Muy amplia. 12 puntos. Sí, de pero no aquí puedes a- perder la esperanza. No, obvio, hasta el final. O sea, ¿tú prefieres tenerlo Independiente más allá que tenga 20 puntos? ¿Ocupado en la Copa o libre? Estoy de acuerdo contigo, pero creo que la rivalidad más terrenal hoy Por con ejemplo, Barcelona es Liga. Por ejemplo, para el segundo lugar. Liga juega el día jueves. y el domingo. Juega el domingo con Católica. Partidazo. Con Católica. Bravo, Partidazo que los dos están en pelea. Incluso Católica, si no me equivoco, está muy cerca de Liga. Y Católica que puede, claro, Católica me parece que está Católica el empató sexto. en esta jornada. Pero Ah, Católica empató, es un tenés equipo razón. raro. Católica es un Pero que equipo está que sexto igual, ¿eh? puede venir a Guayaquil y le gana a Barcelona, puede venir al Capo y golearlo a Emelec, sí. pero va y empata con Delfín. Y Liga de en Quito Altagracia. que se juega el año futbolístico contra Sao Paulo. Estoy buscando las posiciones. Mira, Católica tiene 43 y Liga tiene 48. O sea, bueno, está Es que igual está Se peleando por el enfrentan hexagonal, Católica, Beto. Cuenca con Barcelona, Que Católica también, con Liga. Ojo ese Cuenca-Barcelona porque... Y los dos. Más allá de los... A ver, el clásico ya fue. Claro. Y se te puede acabar el crédito tan rápido como que no te vaya bien con Cuenca, porque además Cuenca se acerca. Sí, es un pero- rival directo. Piensa en esto. Sí. Cuenca va a jugar el hexagonal. Cuenca está a 4 A puntos de Cuenca. Barcelona. Bueno, podría quedar a 1 y en el hexagonal la diferencia va a ser de 1, suponiendo que vayan así, ¿no? O sea que tiene capital para pasarte. Pero, por ejemplo, Soñar con en el Copa. hipotético caso que empaten los dos. Para Barcelona sacar un punto, No, no es sacar malo, allá. para Barcelona no es malo. Y Liga que no le gana a Católica, porque también Católica le puede ganar Te va a tranquilamente a quemar Liga. si es que Independiente gana y saca más. Y Está bien, pero ayer Independiente va Aucas con casi- muchurruna de visitante, Con creo. el empate de Aucas en pero Manta casi Muchurruna- hipoteca su posibilidad de entrar. Claro, hoy mirá, Barcelona segundo, 50, Liga 48, Cuenca 46, Orense 45, Católica 43. Hasta ahí el sexto. Sí. Libertad un punto, 42. Y ya Aucas mucho más atrás, 39, Emelec 38. Emelec tiene que verse en Libertad como el objetivo a alcanzar, porque Claro. cuando arranque el hexagonal y si Libertad va a ser el séptimo, ese va a ser su rival. Sí, sí, sí. Y porque está todo Por bien, el no te Copa alcanza, Sudamericana. no te alcanza para hexagonal, pero a pelear el séptimo sí. ¿ah? Igualmente Eso se hay tiene. que ver cómo se define la Copa Ecuador porque quizás podría haber otra opción, podría tener hasta el octavo la posibilidad de clasificar. Sí, Gran campaña del Deportivo Cuenca, gran trabajo. Total. Tremendo Tremendo, trabajo, el Beto, titánico trabajo de mi amigo Luis Miguel Escalada, que lo... ¿Qué ahí juega? junto Solo a- una al lástima. Beto- ¿Qué juega él? No, pero hizo un gran trabajo en la coordinación deportiva. Una lástima lo de Arroyo, lo de Luis Arroyo, la lesión de él. Lástima que la dirigencia, intervenido. lástima que la dirigencia no está, no sé qué está pasando, porque la verdad el otro día salieron los jugadores en vivo a decir que No, lo del equipo, lo que está haciendo el equipo de fútbol entre Tremendo. todos es impresionante considerando lo que está pasando el equipo. lo echan de los departamentos, una locura. Lo que está pasando La en el época equipo, que claro. jugaba yo. Y compitiendo con desventajas en cuanto al recurso humano también. Sí, porque sí, sí, no, Cuenca no sé si tiene más que... Realmente Sí. el trabajo de la distinto. gente de Cuenca, sobre todo hablando de cuerpo técnico de futbolistas, es extraordinario, ¿no? Sí. Poniendo al equipo bien arriba. Como Nacional en los momentos... Y Lorense que se está metiendo, ¿no? Porque finalmente los resultados de las últimas fechas La le última permiten... fecha de Orense con Emelec, ¿no? ¿Y ahora con quién va Orense? No sé con quién irá de visitante. Ya te digo. Orense juega Como la fecha. con Aucas y cierra con Emelec de Va local. con Aucas de visitante. Y Pero Aucas el viene... tema es Aucas. Mira, se le fue Carcelén y el chico grueso que 3 expulsados ayer. eran buenos. Se queda con 3 expulsados. Va a Ayer enfrentar. empató con 8. Claro, Una cosa. va a enfrentar a un Aucas muy mermado. Sí, Orense, pero siempre muy esa, mermado. esa cancha y jugar allá arriba. Y yo insisto, muy Orense complicado. saca resultados más por el factor individual. A mí me parece que colectivamente es un equipo que no es muy consolidado, que te deja muchas falencias. De hecho, bien por la plaza de Machala que tenga un hexagonal, que vaya a Barcelona, que vaya a Liga, que vaya Independiente de vuelta, pero futbolísticamente a mí me ha quedado debiendo. Con el equipo que tiene, a mí me ha quedado debiendo Orense. Muy bien, señores, hemos llegado al final. Nos reencontramos mañana con la reacción y ha sido un placer, equipazo. Bendiciones para todos. Hasta mañana. Chau, chau, chau. Enfocame a mí ahora, carajo. Esa no es mi voz, ¿eh? ¿Le das vos o le doy yo? Uy, qué rico. Tengo 3 programas diarios para hacerte... Este se le cortó la luz, no vio el partido. ¡Concéntrate! Todos sabemos lo genio que es, pero es un A su hijo lo nalgué. Somos profesionales, señor Drer. Las verdades a medias no son verdades. Somos refuerzos chimichurri, por eso te saqué de Melec. Hablemos de fútbol. Así cualquiera hace periodismo. Ahí sí va a haber guerra. Dele duro. Dale, Beto, la costa tenés vos, la cumbia suena fuerte.
pasión.